Nasıl bir yerde büyüdüğümü düşünüyorsun acaba? Çok merak ediyorum Rehsen. Düşündüğüm bir şey yok Cahan. Nasıl bir yerde büyümüş olursan ol yalnız başınaydın. Her zaman. Beni oyalamak istiyor. Artık bu işi bitireceğim. Nasıl bir yerde büyüdüğümü düşünüyorsun acaba? Çok merak ediyorum Reysa. Düşündüğüm bir şey yok Cahan. Nasıl bir yerde büyümüş olursan ol yalnız başınaydın. Her zaman. Beni oyalamak istiyor. Artık bu işi bitireceğim. Nasıl bir yerde büyüdüğümü düşünüyorsun acaba? Çok merak ediyorum Rehsen. Düşündüğüm bir şey yok Cahan. Nasıl bir yerde büyümüş olursan ol yalnız başınaydın. Her zaman. Beni oyalamak istiyor. Artık bu işi bitireceğim. Nasıl bir yerde büyüdüğümü düşünüyorsun acaba? Çok merak ediyorum Rehsen. Düşündüğüm bir şey yok Cahan. Nasıl bir yerde büyümüş olursan ol yalnız başınaydın. Her zaman. Beni oyalamak istiyor. Artık bu işi bitireceğim. Nasıl bir yerde büyüdüğümü düşünüyorsun acaba? Çok merak ediyorum Rehsen. Düşündüğüm bir şey yok Cahan. Nasıl bir yerde büyümüş olursan ol yalnız başınaydın. Her zaman. Beni oyalamak istiyor. Artık bu işi bitireceğim. Nasıl bir yerde büyüdüğümü düşünüyorsun acaba? Çok merak ediyorum Rehsen. Düşündüğüm bir şey yok Cahan. Nasıl bir yerde büyümüş olursan ol yalnız başınaydın. Her zaman. Beni oyalamak istiyor. Artık bu işi bitireceğim. Nasıl bir yerde büyüdüğümü düşünüyorsun acaba? Çok merak ediyorum Rehsen. Düşündüğüm bir şey yok Cahan. Nasıl bir yerde büyümüş olursan ol yalnız başınaydın. Her zaman. Beni oyalamak istiyor. Artık bu işi bitireceğim. Nasıl bir yerde büyüdüğümü düşünüyorsun acaba? Çok merak ediyorum Rehsen. Düşündüğüm bir şey yok Cahan. Nasıl bir yerde büyümüş olursan ol yalnız başınaydın. Her zaman. Beni oyalamak istiyor. Artık bu işi bitireceğim. Nasıl bir yerde büyüdüğümü düşünüyorsun acaba? Çok merak ediyorum Reysa. Düşündüğüm bir şey yok Cahan. Nasıl bir yerde büyümüş olursan ol yalnız başınaydın. Her zaman. Beni oyalamak istiyor. Artık bu işi bitireceğim. Nasıl bir yerde büyüdüğümü düşünüyorsun acaba? Çok merak ediyorum Reysa. Düşündüğüm bir şey yok Cahan. Nasıl bir yerde büyümüş olursan ol yalnız başınaydın. Her zaman. Beni oyalamak istiyor. Artık bu işi bitireceğim. Nasıl bir yerde büyüdüğümü düşünüyorsun acaba? Çok merak ediyorum Rehsen. Düşündüğüm bir şey yok Cahan. Nasıl bir yerde büyümüş olursan ol yalnız başınaydın. Her zaman. Beni oyalamak istiyor. Artık bu işi bitireceğim. Nasıl bir yerde büyüdüğümü düşünüyorsun acaba? Çok merak ediyorum Reysa. Düşündüğüm bir şey yok Cahan. Nasıl bir yerde büyümüş olursan ol yalnız başınaydın. Her zaman. Beni oyalamak istiyor. Artık bu işi bitireceğim. Nasıl bir yerde büyüdüğümü düşünüyorsun acaba? Çok merak ediyorum Rehsen. Düşündüğüm bir şey yok Cahan. Nasıl bir yerde büyümüş olursan ol yalnız başınaydın. Her zaman. Beni oyalamak istiyor. Artık bu işi bitireceğim. Nasıl bir yerde büyüdüğümü düşünüyorsun acaba? Çok merak ediyorum Rehsen. Düşündüğüm bir şey yok Cahan. Nasıl bir yerde büyümüş olursan ol yalnız başınaydın. Her zaman. Beni oyalamak istiyor. Artık bu işi bitireceğim. Nasıl bir yerde büyüdüğümü düşünüyorsun acaba? Çok merak ediyorum Rehsen. Düşündüğüm bir şey yok Cahan. Nasıl bir yerde büyümüş olursan ol yalnız başınaydın. Her zaman. Beni oyalamak istiyor. Artık bu işi bitireceğim. Nasıl bir yerde büyüdüğümü düşünüyorsun acaba? Çok merak ediyorum Rehsen. Düşündüğüm bir şey yok Cahan. Nasıl bir yerde büyümüş olursan ol yalnız başınaydın. Her zaman. Beni oyalamak istiyor. Artık bu işi bitireceğim. Nasıl bir yerde büyüdüğümü düşünüyorsun acaba? Çok merak ediyorum Rehsen. Düşündüğüm bir şey yok Cahan. Nasıl bir yerde büyümüş olursan ol yalnız başınaydın. Her zaman. Beni oyalamak istiyor. Artık bu işi bitireceğim. Nasıl bir yerde büyüdüğümü düşünüyorsun acaba? Çok merak ediyorum Rehsen. Düşündüğüm bir şey yok Cahan. Nasıl bir yerde büyümüş olursan ol yalnız başınaydın. Her zaman. Beni oyalamak istiyor. Artık bu işi bitireceğim. Nasıl bir yerde büyüdüğümü düşünüyorsun acaba? Çok merak ediyorum Rehsen. Düşündüğüm bir şey yok Cahan. Nasıl bir yerde büyümüş olursan ol yalnız başınaydın. Her zaman. Beni oyalamak istiyor. Artık bu işi bitireceğim.
Nasıl bir yerde büyüdüğümü düşünüyorsun acaba? Çok merak ediyorum Rarity. Düşündüğün bir şey yok Cahan. Nasıl bir yerde büyümüş olursa ol yalnız başınaydın her zaman. Beni oynamak istiyor. Artık bu işi bitireceğim. Nasıl bir yerde büyüdüğümü düşünüyorsun acaba? Çok merak ediyorum Reysen. Düşündüğün bir şey yok Cahan. Nasıl bir yerde büyümüş olursan ol yalnız başınaydın her zaman. Beni oyalamak istiyor. Artık bu işi bitireceğim. Nasıl bir yerde büyüdüğümü düşünüyorsun acaba? Çok merak ediyorum Rarity. Düşündüğün bir şey yok Cahan. Nasıl bir yerde büyümüş olursan ol yalnız başınaydın her zaman. Beni oyalamak istiyor. Artık bu işi bitireceğim. Nasıl bir yerde büyüdüğümü düşünüyorsun acaba? Çok merak ediyorum Reyse. Düşündüğün bir şey yok Cahan. Nasıl bir yerde büyümüş olursan ol yalnız başınaydın her zaman. Beni oynamak istiyor. Artık bu işi bitireceğim. Hier ist die Mission Gustav. Rösyamanın oynayıp Namasla, yanlış yaptın aylı nasıl oluşun büyük değil misin? Nahaş koy işimin düşün. es er moeite jaren kost. Afgestaan zo'n schudde me nu met hij